بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على رسوله الكريم وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين استمسكوا بالعروة الوثقى من بعده. بأفلول على طولة بكيسون النيمو دانلا أتي على بلو أتي من نيمالاتي على دافع البيمة أمو نيمالاتي لمن يامولما كواس وكيسون النيمو كي على النبي يمو لنياتون كوي نكونتي ونن نقول مرلا nasilo min yim futandi ati alala nasilo min sindi ati alala dunyo kono wala muhammad ti se mbadan la kwasa kiso ne mo ke aya sa ke ala dimba ya lu fanaye ase wonyama muhammad la teri nyima lu minnu tuta den dingul bamban ding wala atakila nyima la ta kola ande jul bamban ding mutafanan atakila nyima la tarokon badingolu muslimi ya ninga jibe abe kole ko nin kumu bimbe min fola terete dino lo moati wati ni dala jibe wato la karola kenya la karola ise fenje fengo mi ya lonko wo mukutama leti monyanta kamin kacha akana sango kono le sinya killing abe ko sango la intilo ni la nyinsia mumebe karol ni la nyinsia lokungol ni la nyinsia nimmi ye korosiro ke islamu la nyama eka tarako tonya tilwo tili sanwo sankari wo kar loko lokun kule biyemi alan ko islam mo ya ke kukuto leti walla asen kan nyantale wo sango kono wo wato bimbe yin tembo minto muslimo be nyatili minna wala mu ke nyatilin kata islam wala tun kullulun jango kata wo timmande islam wala tun kullulun jango ka timmande nin ala ya so ne andi momi ye isa lon ko ala e diro ke la diro mi alon ko warata bake bawo ni atara muslimia wala ni atara ala nata yin adama dingol sambanyin duniya kono yin kamma ya ti ala batu kabirin adama kanafo muhammad sallallahu alaihim ajma'in mote kono mi alon ko nin kumu yin dino kamal tano wola wato la fo muhammad alaihi salatu wassalam woto ateda malo moti ala annabiyum mulu kono ala ya jeko minna wato la ay adama dingulu da min kamma silo min ayalandiye wo silo aya timmandi ati muhammad la wato wala na kay ko al yawma bide te muhammadin sa nyim foye ko ya isa alladhina kafaru min dinikum min kafiriyata ibe jikilateta alla ngin dino tole ibe jikilateta ko ngin dino ite karla no anyato kotake ibe jikilateta ni sengin dino dandula ke no ala fala takhshawhum wato ite muhammad anila molu alkana silam molla minni alonko iman tarangin dino do ko la andi malla fingin dino itanyato nin kumi se jawya sitingin dino pour aylo ala ko kila birin walon ko fala takhshawhum ka alkana sila walla wakhshawun alsilanti alala wato jawtina kabirin lungo minna nyin kumo fota muhammad sallallahu alaihi wa ali kana fombe bi min kono niya tara wo jawo selondiro keno islamu la nyato talam nin wo jawo se sorondiro keno islamu la tala ko akata nimin islamu marano dinkra killing bal nyimbe fola kila tumo minna wallahi ni ko doli hani ala saybe sutumol minnu badala e kay ko lumbina nyin dino be satala nyin alqur'ano be karanna muhammad la ko be fola london abe fola tokyo abe fola stockholm abe fola new york abe fola dakar abe fola banjul abe fola conakry abe fola pekin abe fola dinkra jamalato iba fole ko hani imam mira wose keno katu itolla jero ani la fahamro ya la ala ninga la kila kanyawnya bari ala fano man ala la kerekerro si ay mindi dino nyinna woto bi dunia mobe dunia dawoda abe salon abe alon ko fembige jama ba ya lon ko fembige mi ya lon ko iga faale ko muslime andum islamo be selo kan hanibi kadun fo jannin wato minna man satalla bala nyimban ko kela anim bangu konon kol andum dunia balu katanya min
din kira dolu bige nin woli e mislimeya kalamtanu a ñama ko kila ya di ñamin nin ala ye demaro ke fo woliya mutanu a ñama duniya mul be niyo jila kunna di ñijiyo lale woto ala ko woto fala takhshawhum alkana silayte muhammada ni la molu alkana silay jawalla alsila jamala wa khshawun alsilanti ala dammal alsilanti ala dammala woto madama dino ala le yajinda tele ba tankala andun ay nyi tandi ko dino mote bulo karla no anyato koteke woto sila mine nyanta moluma wala mo alanya sila ngole nyanta moluma alanya sila dum wo mu kulati mi yalon ko abe londi ni atre ala yalon inyanta sila ala lale ala ya ni atre yalon mimma warma bati molse mim fahamno tariya ke nyanta mim fahamna tariya ke wala minti ko alamu diyanye ku ke la man soleti alamu diyanye ku ke la man soleti andun alamu nor laleti ko mu mebela andun alamu julu jo laleti andun alamu man soleti mi yalon ko ase ko mu mebe kalamta aya do man ko fe balana ne be kanyina kula nyinno mu alati woto ako wakhshawni alsilanti ala dammala niyatere silata te alala itabe salla min bika sale kana busa kana kuma jawfaye ka tuite silata te alalla madama ate alay wo mo fili ya bika sale abe balula ate alala rahman nemo kono woto ite kana wo mo kuntu alala rahman nemo wala nako kila eko al yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum bi molu jiklate talladino la kana silela wakhshawni alsilanti alala ay la jako al yawma bi akmaltu lakum dinakum ngalla dino kamalindi aliyele wa atmamtu alaykum ni'mati nemo min ngab aparendi na jongoli ngamu mebe timmandi aliyele akmaltu lakum dinakum ngalla dino kamalindi aliyele wa atmamtu alaykum ni'mati nemo fana ngatimmandi aliyele nyin kufulo moy ban al yawma akmaltu lakum dinakum bi ngalla dino kamalindi aliyel abe ko dino kabirin jannim bi kasi amantara kamallinnu andun to nyalom katu ni atara misalin fe annabi mo dolla balwo jibe annabillahi nuh alayhi salam abalu taala molu kono le sangi wuli kili abe killa koy kana wud suwa yaghutha wa ya'uka jalangol lomiti manki alati sangi wuli kilin aman kuno ila iman son kala moy laba wana niaje ke bulol ke tulol kono laba wana niaje bikala fika lamoy no jikala tete silam ako alayko rabbi mari ntede inni nadatu qaumi laylan wa nahara nganna molu maslandile nyekili suto nintilo bari falam inni da'awtu qaumi nganna molu killa layla wa nahara suto nintilo falam yazidhum du'ai illa firara bari ne kilo kanete alakan ame abike lafafe na fokabore sanji wuli kilin abedi amule woto no la wato ita fara no woto mala ko dino kamal tale kadu tumo min na sanji wuli kilingo akoye ko jalamol min bula ima bula mumeke hani fo alaka ate no nata murun alakan aka fo alayko rabbi mari la tadhar ala al-ard min al-kafirin diyara kana fentu kafirul kono nyimban kokan amume be halak innak intadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fakiran kafara ibela jongol bele fililla ala niye filije andi toluka mi wulu abiga ke bul ibiga fe wulu fo fajiro kafir ba ikawoda mal wulu ala yimina fo ko labam mimma khati'atihi ila wujurbe ku jawol kam ughriku fa udkhilu nara ibe tunen ta tufana wa monata e mume be tunen inata dun dimbako woto dino man kamali ala watola ni nate annabi mu kote mol fananta jibe bo sifale tarala je barkila nyima sallallahu alayhi wa alihi ala nyi wati stundi ngo kono ay kiliro ke kilila nyima la kiliri nya nyima la ay mol kilinan alakan hani fo lungo minna mo wuli kemenyum benta arafa lungo da alota ye nyinin ka ko ali tol dum ala ye mim fonni ko nga faali ali ya mira nga kele ba fo magi kay ko wallahi yakel
ala enki al kamina nga fole ba nga futandi le ba fo ma futandi e kay ko wallahi ya futandi le ako ala sede ya ko enki minna na mol fa sonda ko nga futandi le ako e woto ala sede ya ako alifana ye sede ya na nyinkila ya woto ala futandi mol la minni ya lon ko iman taraja woto kilari ya futando wobe kerna hanin be bimin kono woto mbe bimin kono islamu mu dino lati dino mi yalon ko mote bulo karla no anya jawtina min se islamu tinya koleya min bebe laari muslimo lu kan duniya kono bi muslimo lu famole ya la ifango kan islamu matinna muslimo le wo koleya la ifango kan islamu matin woto kila nyima ala nyin dino la kamalo itandi ala akwaye ko waraditu lakumul islam dina ndunya tali islamu yeke aliya dino waraditu lakumul islam dina ndunya tali islamu yeke aliya dino woto niya taretemu ala nyasilan nati ibe ala la nyin kumo moilale aye min fo ya mutawonya mako wolomu katu ala ko ما يبدل القول لدي كما بك فلنت على بلو كما بك نيام بلو وما أنا بظلام للعبيد أن دنت على منك جون لتونيلات وتنيا تري على نينكم موي إبن ينلنا كتونيا نياما إبن يمتلا كتونيا نياما ني سيتلوت على السلوكا مودو يا كوديا مالو على السلوكا بل مو على دمونور لالتي كومو ميبل على دمو كومو ميبل كيلالتي atela mufa'alu lima yurid ala man kuke wo mola itenyanta wo mo kelela mune kamma inyanta force la mune kamma inyanta busa la mune kamma ala sa keleno le aya force no aya busano barning ale nyimu mebe no amake ala momin kunna itela wo ala kanu batin ne yo ke akunna mino sabo kamma wayatina woto molu minnu mu alanya silan naluti niya tare be sotorin dinkira wo dinkira ala kutal lalu minnu ala jawe bika ala noma abuka fenti nye tolla alanya silan oto ikanyinne lonko la yaghurrannakum billahi algharur marsal la jawta al marsal no ala la karola ni ala lonta mimmanki ala tanoti wonte fenti fe wo fe nim fe mbalom nin alati yedron wo mu fendi walati fe wo fendi ngada koleyata nin alati yedo wo da diata baluwo fam mu mebe baluwo min alati ye wo balu da di malati amanke balu da kolengati mu me madama alati ye wo ya tinna woto mbe nyin tembo min to bi muslimolu duniya be kono inyanta lonna ko islamu lo mu dino ti ala dunyata ko duniya be dino min tamandi andon ni lumo minna moli ye dino nyim fahamno ko nyanta sambala nyamin walum ba fala ko silan dino akamal ala kamal nya banke ta nyele bak woto islamo kon kamin fo ale doron ayle luwolu mu terete min nyati linga labi wala mu nyin hijo mi yalon ko tun kullulo islamo ko ni momin sita ihigita isalon ko yekamalindiro islam wala tun kullulo la ala ka ko akmaltu lakum dinakum ngalla dino kamalindi ali dino wala munti abe lorim minkan dino be lorim minkan wala folo shahadatun alla ilaha illa allah kala ko alu ala takirim fu ala kilin wa anna muhammadar rasulullah annu muhammad mu ala kilal bal ngafoko wa anna muhammadan abdullahi wa rasuluhu muhammad mu ala la jongoleti amu ala kila minati nanga nyimfoje katu mo jama baka mina ko birin ala idaro ke ay daro tala ni muhammad lete ma tani muhammad bele kan sallallahu alaihi wa ali ala dafen woluto hani muhammad mu ala la dafen woleti ala jongolo mu ati ala la jongolo mu ati woto ngafoko la ilaha illa allah الإسلام ولا تنكم فلو كسونكو ألو على تكيرم فو على كلين وأن محمد أنديس سونكو محمد عبد الله على الجملم ورسوله أندون على كيلال على منك محمد لجمتي على منك محمد لكيلاتي بل محمد لهم على الجمتي أم على الكيلات
ñinno mu tunkum foloti tunkum fulan jango islamo be lorin minka tunkum folo ngol foten fulan jango iqami salat kasalo londi wo mu tunkunati memu islamo la tunkunati wo salo dum fanan akatara lorin jamale muhammad lomba fo muslimol fo jama hani ala ko kila ele ko qul afo moliyeko inna salati nasalo wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin nabsalo nabalu nasada nakuwoku abebe lorin lillahi ala le rabbil alamin da fengulu kulu la manso woto salo be lorin kulu la manso le salo mu ala taala islamu la tunkum fulan jam walati nin islamu la tunkum saban jam nata memmu ita zakat wala maka jako di ala fo ka jako di wo mu tunkul lorin walati ko sede ya be lorin nyami ko salo be lorin nyami woto nimmi ya lonko iman jako ke iman jako di iman islamu la tunkum wala londi ka tunkum londi mimmu jakoti wala nyinti ko islamu mu doku dino lati islamu mu londi dino lati islamu mu yirwa dino lati islamu mu fanka dino lati islamu manke sharadan la dinoti wala nakila nyima abuka sol sadala ne nyonko mo di ala sadala buka muta bar ne ba simo di ala hadiyoto akawo mutale islamu man na puru ngatara non ko mari ngatara shirin allahu akbar subhanallah alhamdulillah na'am kunyima ba bar wo barajo mulakhirati andu man kana fi hadhihi a'ma nimbe finkin tayari min dunya kono fa huwa fi al-akhirati a'ma wala be finkin tayari lakira kono wa adallu sabila annabi tara fi silafi lirwalaka woyatinna woto ay jako farla yandi ayala ninka niatara muslimo mu mebe ka do ko ka puru ka jako bonde ala fo nyebang muslimol da mani bar fo dunia fango mole be taral batari njeba bawo jako nyanta dila min ale wo faram fo nyale mi bato tena ako sawmi ramadan ka sunkaro sun wo sunkar sungo fanan jato ale muslimo la do ko be ka fangata bar sunkaro ay wakati fangata ko ya fo kila nyami ka fay ko kullu amali ibn adam lahu illa as-siyam adama dingo la baro mu me be ba fongole na manke abata adama ding fongole nin amanke songole ti fa innahu li sungo munti ala talati wa ana ugizabihi wal ajzi bi inta ala be wo sungo sunna nyin jola abako nyimbara ko ton ko bay bar butu nyin don ala fongata mu hoti woto ni wo bota je tunkul lulun jango la bango wala mu hijjul bayt kabun hijj woto nin alay mu'min de ma yeyna ta foysi ta hijo dinkrato abiko islam wala tunkul lulun jango isi tawal andun wo tunkul lulun jango niya taraya londi anyama abiko imu nyamo boleti imu moleti miyan ko nin kum akamalta jondin joyato alay ikamalta jondin joyato alay ikamalta jondi ka ke jondin oti yake jondin oti alay ite mari kamalta woto ila sele ya londai isaltai isuntai e jakobo isuntai e higitai woto ninkum ite e kamalin diroke fennale ala ka fomi ko al yawma akmaltu lakum dinakum yen tun kullulo londi ngin dino kunto woto abe ko ninkum e kamalin diroke ma akmalahu allah subhanahu wa ta'ala lana ale min dino min kamalin din na'am makamul miyanon ko bebe ka futano wala andu nemin futata ala hiyo fanan jama bake keme o keme tan seyo ni lulo wolbe ka fulan jam kote ke akadam woda mal andum hiyo nata ke kuti fana miyalon asembo warata bake katu aka duniya bele ka fundinyo ma dinkra kilin wati kilin aka duniya bele ka fundinyo me damali nyoge diamu amam fem farle andi ko nyanta wole fola ka bonga tar shirma wala subhana alhamdulillah bal ay min ke salwatu li ngol ka wato la ngata yindin kra kari ngana tawafo li ngasayo li ke ninga boto to nyiwu choko non da malu nyanta nyomo ila nganyo kalam do biye modo bata philippine muslimo lo mati kayra baba bul aya amana wo kayro abo labanna abakara nyaadile doybo gambia muslimo lo mati philippine ko na wo kayro min amake dula sotono gambian ko be sulari wala gambian ko sa fay kon tolbe sulari nginnale e so sambaye wo dum france keno gambia fana kayra ba soto abadi ma dol mi yanon ka bada singapore wol man wo sifa soto ata fana sa fay tol so dino wala muslime ay hijota ayake senyola ali halo kalamta nse dunia bel al halo kalamta wala na ayake mola siyo kono sinyakele wato nim min fudata yindin krato e dino la ku kamallin wala londi
bari momin fanan man futano je bawo kombina gele nyami ala ko min sano ayadi wal walillahi kombina gele nyami ndoro walillahi ala nasi hajjul baiti liman istata'a ilayhi sabila ala ay nyilla molu kan ye bon hiji bari nyimbe mole mi ya lonko ay silo soto katanyi hiji dula woto bi nakachabe lorin damin to wolom yinti islamu ay min dinna min seke hijoti nyin wato mi ya lonko mbe felenga nyatilin walla nyinan sango kono min seke anin annabillah isala ulu otema sanji wuli fula sanji tan anin warawla wato ninga jibe bi alay min folo fo ahiyo la karola kabira bina itandi la kila nyima la sallallahu alayhi wa alihi ay kuo folo kabirin ala silo leto aya folo ala silo to nyadi ako kila nyima eko wa idh imira ite muhammad imira bang tumomin bawwa'na li ibrahim ngachodin diroke ngaitan diroke ibrahim ala makana albayt bungo dinkral nko ibrahim ay ko bungo be nyin dinkra karle wala ko to nyinti ko bungo bijele imma ay kaynti bungo fango jato bijele aboytale at nunuta at nunu ano nuta mol malo ngabe damin anu atonkol be nyadile man satalla nata itandi ibrahim ala ko bungo ala tonkol be nyin dinkra wuli taya wuli ndiku walla bungo fango man tara yele fam ala kay ko tay bungo lonyi nyin dinkra ka ako wa idhimira tumo min bawwa'na li ibrahima makana albayt bungo dinkra ngai tandi ibrahim ala bari nyin ne fo ibrahim ko bungo min bina lola alla tushrika bi shay'a nimbo nyiya wuli ndiya lo ngedani ya marifanan ko alikana fenka funte alama nyimbungo la ko na nyimbungo lota fulan kafiya kuo kana ke nyimbungo dinkra hijo ka ke dinkra minto ala baytandila kila la nyamin aya folo ya nyinna nyam konna bungo nyinden ba nga dinkra itandila nialo ikana ke dinkrati fulan kafiya se kedame watahhir baytiya ibrahim wotonna bungo aya seneyandi isa seneyandi jamaliye makan koliye ba walla madinan kolu walla arabolu walla jamaluye akayo tahhir bayti nabungo isa seneyandi lit-ta'ifin moliye minnu kanaka tawafo kaye sawawu ikata makan kolu tuo ikata gambian kolu tuo ikata senegalin kolu tuo Mauritanie kollomu jinen kollomu tubabollomu Angleterre kollom France ollomu Swedish ollomu Danish ollomu Norwegian ollomu dunia dawda America ako lit-ta'ifina modi minnu nyanta katawafo ka wadinkra ibrahim an koya wulindiya seneyandi jamaliye lit-ta'ifina moli minnu bina katawafo kaye na'am dinkra miya non ko anyanta marala le amanyanta rabulan kenkending anyanta marala topoto barabe mararing abe topotorin jamalle minnu be sirinje ba wala minnu ka kere kana pour nyin kama katawafo ke bungal ala ko ako ibrahim ko tahhir bayti annabu seneyandi lit-ta'ifin tawafulali motante jeti wa innama mose marano ala la dinkrala le miya lonko inyantale ya kanta tinyar kana kaje ala kutakana kaje wala nakafai ko alla tushrika akafai ko alla tushrika bi shay'a kana fenka fu manyo o bon nyin dinkral woto fo moli tarege minni ya lonko ebe maranin ka hakili tuoke fulan kafiya ko kana kaje bon nyin seniyandi woto jamali lit-ta'ifin tawafulali minnu ka kere tawafola ni bota america ni a kere tawafola enen saudin kol be kanjele ni bota gambia ni a kere tawafola enen saudin kol be kanjele ni bota lubnan ni a libanon ni a kere tawafola enen saudin kol be ka bon mallo pour saudin kol wa inma saudin kol sa kanta baw ala ko ibrahim ko an tahira bayti li akanyadi alla tushrika bi shay fulan ka fiya ko kana kaje
isa kanta atara wo nyama bari tawafulalu wal qa'imin minnu bina lola je ka ati alabatu wal ruk'i sujud ani minnu be famuru konna minnu be ruko kel andi be sujud alay bungo nyi ya kere wolule tamu ati kabirin tumo mina nyim fo ibrahim ye bungo lo wala nyama kabirin ibrahim pareta doron ala kayeko wa adhin fi an-nas bil hajj ibrahim wadano keban molu kili ya foye ko dunyo dita la ko silan alna alla bon hiji bon lo tara banda sani alna alla bon hiji e ko ibrahima ko ala ko bar mol min kanta kama be futal no mol be la nyadi ala kay ngemin foye o ke doron kiliro ke dan kuro bina kala wo kiliro lale mol ye min ya lon ko kere ro dita la ko nyanta kanani bon la hiji mol ye min ya lon ko be tesitira pour kanani bon hiji do de ngin din kra faham nya manela e ko mo bukata gemi alon ko ibrahim na kiliro man futela wala yatinna modo minu ka kata pure ta hiyola nyin don buka je ko wala katole ka sabu bar nim bina kumbe ko ka talam bina gelele katole ka mosan baje anin tesito ka hodam watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa ako wa'adhin fi an-nas bil hajj atuka rijala dol binale kanin singwala ibnale simmalu ibna tamale singole futela wa ala kulli dhamir selen kan fa sifa mu mebe kan yatina min kulli fajjin amiq ibnale kan kabodin kra jambalatu lumo minna ala be nyim fola ibrahimi ali mira maka kono bi dunya fa ma po ninga jibe lumo minna ala be nyim fola ibrahimi maka kono ala ka fa ko dol binale kan ni singola dol binale kan ni selen kan fa dol binale kan kabo dinkra jangoluto wo wato ni mo tek ibrahima dala ika ko lumbina nyin dinkra mo be bol america ina kereker adum abinala manna na singola de abinani fenna mi ya lonko wala kawa ku ya ta fonyoti ale min kaya annabillahi sulaimani abinani fenna min kawa ku ya ta beroti pototi annabillahi isa kamin da fonyo fe akona ikiya ke kunoti bari ton nin fembinala mi ya lon ko wala kawa ku yata warata wal mu me beti berolo mu nelo mu ikabula kono kane danku man satallala kiliro la nyindin kra ibina min kam masilan liyashhadu manafi'a lahum nyin kam nafa min ala ya kere adama dingole so sedeya isema be wala iman nala maka kono nyin kam makala berolo bunyata iman nala maka kono nyin kama alikaba bumu fama jato bero bunyata iman nala maka kono nyin kama bere fimo min biye wala bunyata bari sina kana nafa sede ya yemabe nafa min ni anan ko ibota banko tilibola inin tilijin kolu sebe bul balan kolu inin maralan kolu sebe ibe ben wodin krato ise nyo nafa no nyami so sata nyoe liyashhadu manafi'a lahum وليذكر اسم الله أن يسألته فينكم وليذكر اسم الله في أيام معلومات يسألته فينكم تلول مني على كبلندين على ما رزقه من بهيمة الأنعام كل كان أي حرجة من تبينلو البهيم ولتو يسولو فاكيك هدي يولتي فكلوا الشدمر وكوتو منها وبين البهيم ولا واتعموا البائس الفقير مول مني علون كبيجي كلا تيري بفواريارين السي دومورندي و دونين ابكو هيجو سيلان على يتاندي كلا نيما لا نين نيام اكو فولو دلال مي علون كو انت على كبيرين فولو ابراهيم على جيلو ادوم بيرين ابراهيم جيلو لا غاين فاي كو asake dinkra min be seneyaren pour ala to fin ko e asake dinkra ti fana mi alon ko ise atondi asake dinkra ti mi alon ko nafa beto nin kayra beto mi anon ko ale wala kereker adama dingoli idan mase benje yenawo ke bari akana ke motati ayke tawaf lalu tati ayke lo lalu tati ayke sigul lalu tati ayke ro kon nalu tati nyinno mu hijo dinkra foloti kila nyima ale ya ilaye ka fay ko hijo nyanta keleten nin ale ende man nin albina kon mina kacha kontinelale na nyin hiji bundato nsafo na yin dino konoto dia bundato bina ko kontinent inshallah nyin lo ko la min jina mbela dal na doron
fo ala sennin almume be ke harji malti hani fo ma be ala nyimbu dala minin bungola nga sayo ke safani marwatema ngalo arafa ngata tamisul fa minna ngata tamisul fa minan nsenyin londe hijode nafa min bala warata bakele nafa min bala warata bakele de andon nyenkanyanta nafato ko kila nyima ko nimmi hijoke iman kafiriya ko ke iman fasikiya ko ke ilaw hijo kono ika murun ila suwo kono le isene yare ko lungu minne bama ye wulu alo maring alman ningal de mala fonni ngale bin program ko ten na nyinnom albadi masidi ali janan bali kontonna wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.